à ceux qui sont petits. Est-ce ma faute à moi si vous n'êtes pas grand? Vous aimez les hiboux, les fouines, les tyrans, le mistral, les simoons, l'écueil, la lune rousse. Vous êtes myrmidon que son nez encore rousse. Hélas, l'envie en vous creuse son puissant fond. Et je vous plains. Le plomb de votre style fond écoule sur les noms que dort un peu de gloire. Et tout en répandant sa triste lave noire, tâche d'être cuisant et ne peut qu'être lourd. Tortueux, vous rampez après tout ce qui court. Votre œil furieux suit les grands aigles véloces. Vous rapprochez leur taille, leur ombre colosse. On dit de vous, pygmée essaya, mais ne put. Qui haïra Khéops si ce n'est Lilliput? Le Parthénon vous blesse avec ses fiers pilastres. Vous êtes malheureux de la beauté des astres. Vous trouvez l'océan trop clair, trop noir, trop bleu. Vous détestez le ciel parce qu'il montre Dieu. Vous êtes mécontent que tu sois quelque chose. Hélas, vous n'êtes rien. Vous souffrez de la rose, du cygne, du printemps pas assez pluvieux. Et ce qui rit vous meurt. Vous êtes envieux de voir voler la mouche et de voir le ver luire. Dans votre jalousie acharnée à détruire, vous comprenez quiconque aime, quiconque a foi. Et même vous avez de la place pour moi. Un brin d'herbe vous fait grincer s'il vous dépasse. Vous avez pour le monde auguste, pour l'espace, pour tout ce qu'on voit croître, éclairé, réchauffé, l'infâme embrassement qui voudrait étouffer. Vous avez juste autant de pitié que le glaive. En regardant un champ, vous maudissez la sève. L'arbre vous plaît à l'heure où la hache le fend. Vous avez quelque chose en vous qui vous défend d'être bon. Et la rage est votre rêverie. Votre âme a froid par où la nôtre est attendrie. Vous avez la nausée où nous sentons l'aimant. Vous êtes monstrueux tout naturellement. Vous grondez quand l'oiseau chante sous les grands ormes. Quand la fleur, près de vous qui vous sentez difforme, est belle, vous croyez qu'elle le fait exprès. Quel souffle vous auriez si l'étoile était près? Vous croyez qu'en brillant la lumière vous blâme. Vous vous imaginez, en voyant une femme, que c'est pour vous narguer qu'elle prend un amant. Mais que le mois de mai vous verse méchamment son urde de rayons et d'encens sur la tête. Il vous semble qu'alors que les bois sont en fête, que l'herbe est embaumée et que les prés sont doux, heureux, frais, parfumés, charmants, c'est contre vous. Vous criez « Au secours !» quand le soleil se lève. Vous exécrez sans but, sans joie, sans fin, sans trêve, sans effort, par instinct, pour mentir, pour trahir. Ce n'est pas un travail pour vous de tout haïr. Fourmis, vous abhorrez l'immensité sans peine. C'est votre joie impie, âcre, cynique, obscène. Et vous souffrez. Car rien, hélas, n'est châtié autant que l'avorton, géant d'inimitié. Si l'œil pouvait plonger sous la voûte chétive de votre crâne étroit qu'un instinct vil captive, on y verrait l'énorme horizon de la nuit. Vous êtes ceux qui bavent, ignorent, insultent et nuit. La montagne du mal est dans votre âme, naine. Plus le cœur est petit, plus il tient de haine. »